Паттӑр пулса ҫуралмаҫҫӗ, паттӑр пулса тӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти патрульпе пост службин взвод командирӗ Сергей Ежов Чӑваш Республикинче пурӑнакансемшӗн чӑн-чӑн паттӑр. Ҫил-тӑвӑл алхаснӑ вӑхӑтра Атӑл сулахай ҫыранӗ енчен вӑл 30 ҫынна каҫарнӑ. Сире чӑнах та ӗнтӗ каласшӑн тавтапуҫ тесе. Эсӗр питӗ героический ӗҫ тунӑ, поступок тунӑ. Сире ҫак паттӑрлӑхшӑн питӗ тав тӑватпӑр. Чӑваш Республикинче пурӑнакансем Сергей Ежова тав тӑваҫҫӗ. Ытларах, паллах, вилӗмрен ҫӑлнӑ 30 ҫын. Ҫил-тӑвӑл ҫав вӑхӑтӗнче вара ачасем, хӗрарӑмсем кӑшкӑрнине илтрӗм. Пулӑшӑр теҫ. Лодка патне чупса килчӗҫ пулӑшу ыйтма. Ҫав каярах вара кӑшт тӑхтасан, ҫилӗ кӑштах чарӑнсан вара вӗсене пурне те хула еннелле куҫарса каҫартӑм. Йӗрке хуралҫи каллӗ-маллӗ 7-8 хут хутланӑ. Кимме 4-5 ҫын лартнӑ. Ытлашши юрамасть. Кашнинех ҫӑлӑнмалли жилетка тӑхӑнтартнӑ. Сергей Ежов хӑйне паттӑр тесе шутламасть. Ашшӗ-амӑшӗ ачаранпах кирек мӗнле ӗҫе те яваплӑ тума хӑнӑхтарнӑ ӑна. Ҫынна пулӑшасси тӗп вырӑнта уншӑн. Ну, унта шутламастӑн хӑвӑн ҫинчен. Шутланӑ, чтобы йӗркеллӗ пултӑр, кама турттаран. Усамшӑн веҫех эп отвечать тӑвап. Кӑҫал кӑна йӗрке хуралҫи хӑйӗн ӗҫтешӗсемпе пӗрле Атӑл ҫинче путакансене темиҫе хут та ҫӑлнӑ. Ку пирӗн тивӗҫ, тет вӑл. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков.